برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye añáráre ecár nomaz jamator sáte adai goríbolla toufik diyé de yián beci boro niyamot. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ó báiyain ól, zodi Allah tabaraka wa taalaye onoráre jamator sáte nomaz gín foríbolla toufik diyé de óile, onoráre beca beci héiror mazé raikké Allah tabaraka wa taalaye. Allaye añárálla beci héir sáde alamot ólor bútore nomazor muhábbot añárar dilor mazé don, nomaz foríbolla añáráre toufik don, nomazor ekká cóuk don, nomazor baade nomazolla aibólla dilor mazé sinta don, dorod don, ador don, muhábbot don. الصوت واضح كده؟ الصوت حقي أنا صدى زايد. صدى زايد. Tóile Allah tabaraka wa taalar cúkuriya gorí de, Allah tabaraka wa taala ei niyamot goráiye de. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goijjó báiyain ól hámica. Allar cúkuriya goríle nizor faida nize goríba de, honókiye Allah tabaraka wa taalar faida goríba de no. Allaye Kuran Córifor mazé formadde, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Cúkuriya goríle Allah tabaraka wa taala ei niyamot barái dibo. Nacúkuriya goríle Allah tabaraka wa taalar azab beci boro. Allah tabaraka wa taalar dóra beci boro. Añárar báiye ze báiye niki ayat ún telawot goijjé, beci cúndor ze ayat. Allah tabaraka wa taala ye hoódde ayat inor mazé, من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، إلى صراط مستقيم دينا قيما، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Allah tabaraka wa taala ye añárálla ikhtiyar goijjé de din. Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ya Rosulallah, tuñí juab do de, ze niki tuáñre sual goittó aiyér, tuáñre tecaraitó aiyér, tuáñre héckara goittó aiyér, hítarare juab do de, هداني ربي إلى صراط مستقيم. Añáre Allaye uzu rastar ikká hedayot goijjé. Hondilla uzu rasta? دينا قيما، دينا قيما, kimot wala din. Hondilla kimot wala? Hoódde دينا قيما. Beggún boro boro akhlak wala din, boro boro kimot wala din. دينا قيما, hondilla kimot wala. Dumikká du rasta loiyóre, ek rasta deki din kimot wala, ar ek rasta deki din yíane tuáñre kimot dibo. Tuñí hoddúr dinor ham goró, tuáñre hoddúr kimot dibo. ملة إبراهيم حنيفا. Hozorot Ibrahim aláihis salamor millot. وما كان من المشركين. Ibrahim aláihis salam abadan mucrik, cirik goré de ínore fosón no goitto, hítarar rastar mazé no accíl. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي juab do dir, "Inna solati", añár nuwas, "wa nusuki", añár ebadot. Añí kurbani diyum, oinno hoj goríyum, umra goríyum, ebadot ól. "Wa mahyaya", añí zetodin zindigir mazé duniyait ziyata así, tákile ziyata tákile halla tákiyum, Allalla tákiyum. "Wa mamati", mora foredde óliyo Allalla moriyum. Ó báiyain ól, duniyalla keéngorí morir añára? Allalla moribálla hoddúr toiyar así? Duniyalla keéngorí zinda tákibálla cesta heros gorir? Allalla hoddúr zinda tákir, Allaré hoddúr thaim dir añárar háyatottú? Allaye hoóde jahiliyotor hono maincór sifot. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله. خسر الذين قتلوا أولادهم سفها. Jahiliyotor zomanar maincór akol hoddúr tákkil só. Morot fua óile, hóde morot fuain hána hodún añáttu háiyore homai félaibo, eén hoi morot fua gura táte mari féla. Kiyólla? Hóde fua ibá dhoóñr óile hórca beci ai zaiboi, mosruf beci ai zaiboi, fua ibálla buli añáttu boóut dhílla duk gorí aá foribó. Tóile edún duk ká goittám, edún gorí fua ibáre hábaitam ká, fua dhoóñr ói baade añáre baijjaibálla nen, gura táte fua ibáre añí mari fúrai félai. Héen hoi morot fuain mari félaito. Zer fua uggúa óile hoitó de hondilla, ibá dhoóñr óile góttiyare beggúnore beizzot gorí félaibo, gura táte zinda dofon gorí félai mari félai. Tóile Allaye hoódde, قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها. Ahol táite endilla ham no goittó. Kiyólla beci dhoóñr gunárir ham óiye, keén gunárir ham? Ó báiyain ól, juwani zindigi insanottú zindigi bór no táke. Bas báiyain ól, juwan rokto mozedda, ya hádis óiye, ya biyaram óiye, ya hádise norom gorí félaiyé, ya biyarame norom gorí félaiyé. Juwan, ful juwan, walakin atte lari no fare. Ful juwan, atte lari failleyó, biyaramolla buli honó bor ham gorí no fare. Héndilla nái? Kosír. Tóile hé októr mazé tuñí lori no faródde októr mazé tuáñr uggúa fúañti sáñt dibálla manúic no lager. Tuáñre sáñt dibou de tuáñr fuattú nora bála goríba honnúa. Ó báiyain ól, ekkán cíz behañ gorí loi ela. Uzu gorí loi, behañ gorí loi. Behañ gorí mani, honó uggúa maincé duan di, fuaye beggúne tuáñra sáñt dibou buli hoiyóre fuare duan no de, bafor duan aksar cé fúça de, añárar koumor bútore hone fuaye fúça de. Góre zeddúr no fúça, fuaye héddur fúça. Kiyólla? Zefot hodún, eçé hodún diye, dhákot hodún diye, góre kessú hoi fare né, ibá girósor fua, góre hoódde fuaye sur góre, kiyólla añárar loi rasta kúler. Beggún nizor fiçó gorí di fari. Tóile hétolla ó báiyain ól, jahiliyotor zomanar mazé de fuainde bafottú sur no goré. Aijja zodi añára musolmanor fuain Mokka Córifor mazé tákiyaré bafe duk goré de añára hábaibolla, tóile añí duanot así buliyaré sur goríyaré hái soli zargói. Tóile bafor duan fúçaile hone fúçar, fuainde fúçar. Bafe fúnduk diye, masalan, fuare héçe diye, fúçaile hone fúçar, óde fuaye fúçar. Hono hamor mazé fuaye ham gorer, bafor hamman fúçai dile fuaye fúçai dile. Beggún fuain héndilla no, walakin hodún fuainde héndilla gorédde fi'lan. Allaye hoódde jahiliyotor in manúic inor halotor mazé in, قد خسر الذين قتلوا أولادهم. Fuainnín mari félaiyos, kiyólla mari félaiyos de? Beci gunári óiye. La uggúa fua asé tuáñr hídmotolla, wala fuar fua, hétolla hoóde futor nati beci adorja dadalla buli. Hétolla hoóde أعز من الولد ولد الولد. Hoóde fuattún ar honó manúic kimot wala nái, illa fuar fua, yáni futor nati. Nati zedin aibó hédin fuar ador edde óigiyoi. Ador hoçé fara giyé goi, natir eçé fara giyé goi. أعز من الولد ولد الولد. Tóile tui zodi mari félai dile gura dade, la walad faiyos, wala waladal walad faiyos. La morot fua, fua ibáye añár hamani hái felaibó hoi mari felaiyé de óile, fua ibáye toré bout hamai óre dito de no ni? Tóile yián kiyá bafos? Ahol endilla gunáriká. Endilla zer fuain mari felon, beizzot aníbo en hoiyóre. Allaye hoódde hondilla. Hátta Firaunor zobanar mazé morot fuain zogorá, zer fuain no zogorá. Ítara jahiliyotor uggwá en zobana guzori giyé de, morot fuaiyó, zer fuaiyó. Firaunor zobanar mazé gura ói mottol morot fuaiyó zogorá fela zodi de aijjó foóila din. Mattú bafottú 2 din, 3 din, 1 háfta, 1 mac furi baade furani fora zaiboi. Hétolla hodún maincé fuain fuccón de fela. Wa hada galat kabir. Beci boro golot yián. Fuain fuccón de fela de yián. Fuain fuccón de fela yián kiyólla? Hoddin fuain suain hábai no farir beci ói giyé. Ar góror mazé hoddé, añár mazé fuain suain nor. Ar zonor fua íba loi añí góror mazé falibálla buli, añár fua buli hoiyóre, añár namot tuli de felaiyé. Wa hadi fiha mashakil la tantahi. Ekkán diyan no inor ektelaf, ekkán diyan no inor mosibot. Goniyaré goni kul gorí no faribó de dun mosibot. Kiyólla buli hoilé, ze góror mazé fuccón fua íba ainní, dud no hába de óile masaib kasira jiddan. Ofurani mosibot ól. Dud hába de óile homosto mosibot kessú hom. Toi ehón fuccún de félaiyér, cúddor ma, cúddor baf, ítarattú fet no furer, hoddé foóila ói motol de félai de, hétolla héddur no zoler. Firoinna yó foóila ói motol zogora félai de, óite fare héddur no zoler. Yar baade zogora de hone añí no, ducmone añí rakí no fari de. Lekin Mokka walaye goijjé de ki, nize baze saiyóre, nizor ektiyare, añár fua añí zorgoraiyum hoi zorgorai de, añár fuare añí mari felaiyum hoi maijjé de, añár zer fuare zinda añí dofon goraiyum hoi dofon gorai de. Ajaib. Eén uggwá wokto guzori giyói de, ajib wokto. Tain kiyólla goijjé de? Lesh, esh sabab? Goronor hikmot ki? Ó bái, eén ziyán niki hon musibot óra. Moda, mudil. Mudil zendilla mone hoilé e bosóror mudil neille de sala. E sala hín maiyafuain foólogi sala hín finibálla. Mudil, tóile hé bosór mudil neille de zer fuaindóre zinda dofon gorai felon. Mudil. Zeén hodún mudil neille de garir mazé dul hodún mari, ke cúndor ze garir dul mari kessú no raké. Tóile beggúne dúli mara cúru gorí félaiye. Kiyólla? Óite fare honó zone garir zina asé duan diyé, ítattú no soler. Toi íba bosóror mudil Amerikar mazé soledde mudil en hoiyé. Beggún Amerika hoilé fol. Tóile yá beggúne mara cúru. Tóile hétolla ó bái ainol, tuáñralla yá ahol diyé, demak diyé, tuñí mudil wala manúic no boinno, walakin hikmot wala manúic boinno. قد خسر الذين قتلوا أولادهم بغير علم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم. No buziyóre ettór ham gorí felailó ítara. وحرموا ما رزقهم الله. Allaye diyé de rizik, tarár nofsor uore tará háram gorí felaiyé. وهذه مشكلة كبيرة في الناس إلى هذا اليوم. Hodún rizik Allaye hálal gorí diyé, hítara rizik inor mazé estemal goitte háide, dhoóñr forésgar manúic boni boi táke. Híte dhoóñr dhoóñr burai ókkol, dhoóñr dhoóñr cóitani ókkol gorí féla ar mikká. Hálal gorí diyé de yíanor mazé, hoódde na, mui yían no gorim. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde, وحرموا ما رزقهم الله. Allaye diyé de rizik kiyólla háram goijjós? افتراء على الله. Mon zokka fotobor, Allar uore háwala gorí diyé fotobor. قد ضلوا وما كانوا مهتدين. Hítara hotár mazé yó gumrát foóñsse goi, hamor mazé yó gumrát foóñsse goi, hedayotor mazé no accíl. Kiyólla? Hedayotor rasta Kuran, hedayotor rasta Allar éçe foóñsi fare de yián hedayotor rasta. Kuran loi ók, hádis loi ók, Allar hañsé foóñsi faijjó yián hedayotor rasta. Mon zokká honó ham gorí giyó, yián hedayotor rasta no. Tóile Allaye zeéñtte niki Mokkar manúic hé zobanat hássatan háiwan loiyaré hondilla lenden goittó yián zikir goijjé, monoccó loiyaré hondilla lenden goittó yián zikir goijjé, tóile gula-gala loiyaré hondilla lenden goittó yiáno zikir gorér. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان، والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. Allaye niyamot ól diyé dé insanoré, héçe bútore hoódde, وهو الذي أنشأ جنات معروشات. Allaye bagiza ól tuáñraré, Allaye banai diyé tuáñraré, bair gorí diyé tuáñraré, gas gusala ól Allaye fuçai diyé dé, fuçai dé. Allah tabaraka wa taalar hókum no táito, amor no táito, honókiye uggúa gas fuçai no farita. Hétolla hoódde Allaye, zodi Allah no óito, honó uggúa tuáñrar bútore tuáñraré uggúa gas fuçai di no farito. Tóile ma'rushat mani, dóro añára eçe hodún gasor mazé sang de. Onora sinó dóne sang de, rosi diye, uottú sang diye. Ar hodún gas gusalar sang tang no de. Hodún sang no dile báñgi zagói, tíyai no fare. Sang diya no, sang hámaha diya fore, no dile meçir mazé fori giyé, gula gala beggún seder beder ói giyé. Ar hodún olla sang aslan no lage. Tóile Allaye hoódde sang diya fore de yián, monoccóye sang diyaré faida hásil goré de yián. Ítar zehénor mazé yián engori rosi ikká thana fore, ikká diya fore, e sang diya fore de yián, taré cíkaiye hone? وهو الذي أنشأ جنات معروشات. Bagiza ól sang diya. Anguror masalan, ebbere bout dhoilla asé, hátta folor dañran eçe bout dhoilla asé, sang diya asé, bout dhoilla asé. وغير معروشات, ar hodún amma sang diya no fore, masalan házur gas. Eçe tuñí sang hoçé diba? Sang diya no fore aslan. معروشات وغير معروشات. Dunú diya, dunú dhoilla Allar niyamot. Yar bade hoódde, والنخل والزرع مختلفا أكله. Ek faní loiyaré házur gas ó fuçer, kéti wagaira yó fuçer. Kéti hoto dhoilla gula gala yó fuçer, házur gasor gula yó fuçer. Duniyan zikir goijjé de kiyólla, ek zomanar mazé zehón zeén niki añára bát no háile fet no bórer, ziín diba do, din thiya hát así, ódode bát, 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 bát. Bát be enor hozor zari edda, bát, bát gorát táke. Ó bazi, ó hozor mazé maincóttu bát ki no há fore? Kiyólla? Hammam nai, héçe kessú nai, lakin ite bát. Binna fozor bade bát. Ó bazi, kessú luçi hásé na, sá hásé na, hé bát. Zuhuror agottí bát, zuhuror bade bát. Ó bazi, zodi Bormat no eçe. Ite eçe ók, zeçe ók, hoddá añára háma bát diya foribo. Zaman maincór eén uggwá zamana guzori giyé goi de, bát hodin no accíl, házu. Dujjar hána házu, ecár hána házu. Házu loiyaré zindigi félai di félaiyé. Iín hondilla manúic dekkíl? Aññí tuáñrare hoi hondilla manúic dekkíl. Ó bái, eén ekkán ciz onora héyal goijjó né Mokka Córifor niyamot ólor bútore. Hozorot Anas ibne Malik, masalan, Rosul sallallahu alaihi wasallame dua gorédde Hozorot Anas olla, "Ó Allah, tuñí Anasore borhot diyó, fuaindor uore yó, rizikor uore yó." Anase hoódde, Maincór bagizar mazé bosóror mazé ek motto gula dórile, añár bagizat ho motto dóitto? Dui motto dóitto. Añárar Allaye Makka Córifor mazé endilla bagiza hodún diyé dé, bosór thiya dóre dé. Keén bosór thiya gula dóre dé? Aññí bos onoráre ekkán cis hoi, tháiyon. Bormar mazé ziín niki bái decór mazé decóttu óiyaré aiccó, dec suge saiyaré aiccó, bosór thiya tuáñra thaiyón háita héçe, náki thaiyónor mousim furaiyé, furai giyé. Éçe Mokka Córifor mazé thaiyón sára hone hána hár monikké dahái do sai. Thaiyón zedin nái edin hána dahái, keéngorí hána háiye añára aslan. Bedún tamatim aslan mafi. Hána óile há no za. Tóile Allaye tuáñre endilla rizik diyé dé éçe Mokka Córifot, ala madar as-sana. Bosór thiya, yá tuáñr iyót fuçer, yá baár mikká fuitte dé cis tuáñr iyór mazé Allaye aní foóñsai diyé. Hal ta'ammalt, báffili né, e niyamot keéngorí añár hañsé aiyóre foóñsai giyé. Hatta Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Anasolla dua magiyaré, bosórot dui motto. Walakin añáráre zodi tallajar hotá hoilé házur dó asé tul as-sana. Tallajattú nela nela rutab tul as-sana no der, hálagamma zaile onorá tul as-sana házur faiba. Wal garib al ajib. Ehón añára mousim, añára ki mousimot así? Sóiyi Mokka Córifot beggún gorom, lekin mousim ibá cítor mousim né. Al-an ibá cítor mousim. Modina zaile maincé hafer, girgire hafer. Riyad zaile hafer, Tobukor mazé borok forer, ibá cítor mousim né. Eçé tormus, mormus, harmus, iín keéngorí aigiyé goi? Aslan tombusor mousim ibá goromor mousimot. Cítor mousimor mazé ehón rasta rasta maincé no biser. Kef jabo? Yá amtuwali bosór thiya, iín keéngorí aiccé? Hal ta'ammalt? Mokka Córif hodíyan hondilla cis buzí faijjó né bái? Ó bái, hámica Allattú maiggó dé Mokka Córif zene giyé aái faijjó, Allah añárar entú nelaiyó. Fi janna, Allah hon jonnotor mazé asó tuñí hoi no faro. Entú nelile, ezzone hoódde aññí ekkán decór mazé beraitó zai dé, sofor gorá zai dé no. Bínna loti duñr zafan duñr zile tomiz háibolla azzu lagedde. Eçe fúl hoçé fabi, tomiz hoçé fabi. Hoódde diyán cisólla bicí fet fuijjé añáttu. Beraitó giyé dé eçe, ki cis? Hoódde ekkán cis tomiz, arekkán cis, hoódde kakir luthilla. Kakir luthi eçe kiyólla fabi tui? E luthi ín ende háite háite endilla, halas endilla, añárálle, ítarálle ettefak endilla ói giyé goi dé, ín no háile zendilla luthi dibi dé fet no bore. Ar cáhid, ó bái, ain ól. Añára ehón bát, bát, zobana uggúa guzori giyé goi dé, házur. Bal Hozorot Abu Ubaida radiyallahu anhu, tañre Rosul sallallahu alaihi wasallame ek motto Modinattú uggúa jihadi kafila bair gorai di. Abu Ubaida amir jihadi kafila ibát. Hoggúa házur diyé, ek Hozorot Abu Ubaidaye fura din thiyalla kuraf dito dé duwa házur. Híin ó fura giyé, hoódde de corot. Házur háiyore dana félai no diba. Te dana ín ki goríyum? Hoódde dana ín tuáñra suún suite aiba. Ín din thiyar kuraf. Añára ende boccí de edde gahawa háibolla hoggúa házur hái felai. Gahawa loi nole no bone. Toó fet no bore. Edún hái baade yó dolaf tula forer, hono ambuwa tula forer, hono ham gora forer, hoódde ín mor ham no, ín uggúa ommal tuwa ín mui no farim. Edún hái baade yó, ó bái, ain ól, Allah hétolla hoódde añáráre, والنخل والزرع مختلفا أكله. Házu loiyaré, am loiyaré, eddilla né mozat. Házu loiyaré, fol loiyaré, eddilla né mozat. Toi faní dibar somot amor eddilla faní dila, házur eddilla faní dila, endilla né, náki beggúnor faní eddilla dila? Tóile faní to eddilla. Gular mazé ekká duloilla. Allah ehón arekkán hoór, hoódde, والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. Ta'ammalu. Ajib wakiya ekkán. Honnán? Zaitun loiyaré dá rumman loiyaré. Rumman mani dhalum. Zaitun, onora hoi faro zaitun. Tayyib. Zaitun loiyaré rumman loi age zahir tafsir gorí. Hoódde ek dhoilla, du dhoilla. Ek dhoilla yó, ek dhoilla noó yó. Ek cokol wala yó, ek cokol wala noó yó. Tobe yián keéngori óibo, arekka hoó sai. Ek dhoilla yó, ek dhoilla noó yó. Zon hoódde añí no buzí. Hokkán maani asé ere. Awwal al maani, zaitunor gas zendilla, dhalumor gasó hendilla, tamaman la farak. Tóile gas dunú ek dhoilla, lekin gular mazé farak. Ibá ekka dhalumor gas, e gas ibáye dhalum ká bair goilló, o gas ibáye zaitun ká bair goilló. Ma'a anna shajaratayn tibqa al asl. Dake zaiyóre saá foribó, gula zaiyóre saá foribó, hodún maincé duróttu boré gas dekíle, ibá boré gas hoi faribó, náki hoi no faribó? Maruf. Nim gas dekíle, ibá nim gas duróttu dai hoi faribó. Illa zaitun odda dhalumor gas. Dake ai saá foribó, kiyólla? Gas ek dhoilla de tamaman etolla. Toi gas ek dhoilla de óile gula du dhoilla ín keéngori goijjé? Allar kudurot dekkó no hondilla bái ino. Tóile awwal al maani yián. Dui lombor or, hodún gasor mazé ek dhoilla gula, hazu ibá yó, ibá yó, au am ibá yó, ibá yó, am héçe uggúa miçá ar uggúa horo. Uggúa moza ar uggúa amoza. Tita no hoi na amoza. Tóile ín goijjé hone, gasó ek dhoilla, faníyo ek dhoilla, bol gas ebbe uggúa. Ín keéngori óiye? Allar kudurot. Hétolla hoódde, متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره. Hoó, tuáñra Allah tabaraka wa taala háibolla diyé dé. إذا أثمر. Gula dórile, fagile, hoó. Toban gular códorir mazé ekkán kissá asé. Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinar mazé noiya noiya zaiyé. Saá dekké ki goré dé maincé gas ókkolor bútore hodún, zeén niki insán, morotfua, maiyafua forók asíl, hátta gasór bútore héndilla forók ókkol asíl. Tóile hítara hodún gasót nize baze aníyore hodún ek gasór cíc ar gasór mazé cíçi der. Tóile hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam kiyólla goródde? Hoódde, "هذا تلقيح يا رسول الله, ibá no goríle gasór mazé gula no dóre, hazu no dóre." Morot gasóttu maiya gasór mazé aníyore cíçi diya foré. Toi nobiye hoódde, tuáñrattú ín gorá no foribó. Hín Allar ham. Boiyare gorí felaibó, tuáñrattú ín gorá no foribó. Gorá no foribó, hoiyóre no goré. Hé bosór, nobi foila bosór Modinat, saádde gasór mazé gula gala hom. Nobi sual gorédde, tuáñra fottí bosór gula, tuáñra hái baade, Mokka de feçái baade, házur, duniya gagura besó, e bosór tuáñra háibolla deká nái. Hoódde, "Ya Rasulallah, tuñí añáráre maná goijjó. Añára cíçi no di." Tóile nobiye hoódde, "أنتم أعلم بأمور دنياكم." Tóile códorir mosala ziín niki héndilla fargara diya foré, ín tuáñrar ham tuáñra buzó, tuáñra zendilla buzó héndilla tuáñra goijjó. Yíanor maáni hono, hodún dalale hoódde, "Ó bái, mui dolil ibá tuáñr bicí deri ór. Ibá tuáñr dolil bicí deri ór, aijja faiyóm hén no." Hodún, hodo behañsura códor ókkol asé, "Ó bái, dolil ibá tuáñr deri ór no." Innama ibá cói jaizor císor mazé. Rosul sallallahu alaihi wasallam ekrar goijjé dé císot. Tóile hoódde Allaye, "كلوا من ثمره إذا أثمر." Zedde niki gula dóri baade fagibó, baade hoó keñsa keñsa no háiyo. وآتوا حقه يوم حصاده. Lekin tuáñra zedin niki siriba, hedin hók diyo. Aksar ulama ókkole hoódde hók diyo mani zohát diyo. Ar hodún ulama ókkole hoódde no, hók diyo mani, ere ekkán dhoóñr mosala asé, honnán? Hodún maincé saáre tuáñr gasór ikká, Tuáñr jiran ókkole saáre, tuáñr fuañijja ókkole saáre, hítara honó zahátor mustahik no, zahát hoilé ítara loi no farer. Wa innama gasór mazé gula dóijje dé, tuñí hái faror, besi faror, cúkuriya goró ze Allaye tuáñre diyé, hé Allar bonda ókkolore tuñí kessú hádiya do. Zahát no. Ó bái, hádiya hoilé hon? Gas, nizor gas aññí ham gorír ni, aññí hoidé ibá mor gas no, eçé gór táikki nai, kiyólla aijja diya foribó buli. Ibá añár gas, 10 cúa 20 beggún añár gas. Lekin eçé hoidé aññí, hoidé añáre eçé gula iín hísab asé, gula neeli baade, héntu añáre kessú borat dibou de. Iín añár no. Kiyólla? Keéngorí mar? Aicca, no de alhamdulillah, e zobanar mazé gas honóki ham no goré. Lekin aññí ham gorí, fundukot ham gorí di. Fundukor mazé añár fuañijja uggwá din aijja gúm zaito ailé, ó bái, yián añár funduk no, yián kofilor funduk. Toi eçé aññí ki gorí de, eçé háris. Honó uggwá manúicore lekí dá foribó añáttu kiyólla? Añár rátibottú haçi zaibó, añáttu añáre nele baár mikká mela dibó, yián nizor funduk. Ó mana tákile ki adikká? Mana tákim de no, hom gorí riya dim de, riyani ki muraá goribi de. Ó de wallahi, tuáñlla buli aré, añár funduk ki? Tuñí añár funduk no táke, añár górot táko ke, tuáñlla buli górot de feri, kúla. Górot no zaiyum de hoi fare de tálla. Allaye hoó de, "وآتوا حقه يوم حصاده". من الذي يعطي هذا الحق يوم حصاده؟ Gula sijjó, Allalla kessú bair goró. Lekin hondilla bair goró, ebbe fúrai félai endilla no. Hozrot Sabit ibn Kaise gasóttu gula sijjé házu siri, ek kuwa baade guñça házu gasór in, eggúa gasór guñça házu beggún zorai félai. Loi górot loi zai no farer bar gorí aré. Kúci ói aré hoódde hondilla, wallah, aziya kosóm hái aré hoódde, zedún manúic añáttu magitó aibó, beggúnore diyum aññí edún házu, aññí edún házu górot keéngorí háli gá loi zaiyum. Tóile uba aiccí baré diyé, uba aiccí baré diyé, eén goitté goitté górot zai zai uggúa dana ar beggún fúrai giyói. Eçé besarar nati bou, fuain bou ri, añárar bafe añárálla házu aníbo. Edún sijjé dekí, fuainde duñri górot ai hoiyé gái. Ó ma, ó ma, aijja ki goijjé, hoibar na, abiye ki goijjé? Guñça gasór házu beggún zari félaiye. Edún házu iye boi no farer, ummal diyére aner de. Uitará dattar dára bori. Cúndor gorí dhuli dhuli háli gá aiccé. Ki tuñí háli gá ká? Tuáñr háli gá no ar boze hon aibó niki? Ó tuáñr házu hoçé? Beggún sodka gorí félaiye. Tuáñra to há no foribó, ehe tuáñra no háiyo. Allaye hoódde, "وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا". Esraf no goijjó. Baz maincé hoóde, hoóde añáre maincé bokil no dhakók. Mela cóbar mazé ki hoó? Hoóde يزيد قدر ولا ينقص صحن. خلي ينقص 10 صحون كمان، بس لا يزيد قدر. ليش يزيد قدر؟ Hoódde ek deccí bas ók, toóu ekkán sóon no homok. Keéne de ek dec ekkán sóon homilé, ebbe doccán sóon homok ebbere. Lesh ek gidir kiyólla zai de hoórer, ó daháibolla niki? وهذه هي المشكلة الآن في الناس. Idiyo dahár, udiyattú bicí dahár. E dahá dahír mazé e musibot ókkol ín beggún aái zargói. Ham bála hamor mazé de dahá dahí dahá giyé gói. Hattún ar ehón bari giyé no dahá giyé gói. Ó bái, yián dhoóñr musibot. Etolla hoódde Allah añáráre, ولا تسرفوا. Esraf no goijjó, kiyólla? إنه لا يحب المسرفين. Esraf goré de manúic ínoré Allah tabaraka wa taala ador no goré, Allah ye diyé no fare. ومن الأنعام حمولة وفرشا. Toban hodún maincé ó bái ainol ki goré, hodé hók diya no fore fán, agolódi furai félo. Allah ye hoódde añáráre ekkán kissar mazé hondilla. Uggúa manúic miskinore kessú sóbil dito, bagiza wala. Manúic íba mori giyói, fuainde hoódde, tóile gasóttu añára hailla gula síriyum, miskin aibó ki gorí, raite raite zaiyóre, asté asté fucfuce ebbáiyore ebbáiye hoódde hondilla, ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. Háliga cúbe aste aste zai. Zaiye aste aste. Zeéñtte niki tuáñr dil hóraf ói giyé goi, niyot hóraf ói giyé goi, Allah tabaraka wa taala tuáñr bagiza gúñça zolai di félaiyé. Tóile ó bái, honó códori kamiyabi goittó mone hoilé ki goró? Héçe cúru lóti Allalla ek bák tuáñr fúañti rakó. Dhoóñr bák óibar honó corot no, boro bák óibar honó corot no. Walakin kessú Allalla bák rakó, Allah tabaraka wa taalaye tuáñr códorir mazé tuáñre borkot dibou. ومن الأنعام حمولة وفرشا. Allaye tuáñrare niyamot ól diyé de innor bútore, an'am ziín niki hoó, an'am aslan uñth, goru, sóol. Iínor dhoilla zedún asé. Iínor bútore ki diyé Allaye? حمولة وفرشا. Hamula mani kessúye fiçór uore tuáñrar loiyóre zaigói fare. Zeén niki uñth asé, zeén niki goru asé, zeén niki muc asé. Yahmilak. Híinottú tuáñra gustor faida yó for, sóri faida yó for, dud háiyo faida for. Ar hodúnka, wa farsha, farsha mani gura. Héçe uore tuñí uçí no faror. Uçíle, masalan, gura mikká sóol. Héçe uçíle sóol forire meçir mazé ukkóra mora. Tóile ki faida for? Híbattú ki asé? Sam asé, híbar sam híinore tuñí farca banai faror, halil banai faror, bicái faror, híinottú tuñí kessú faida for. Tóile Allaye hoóde, "ومن الأنعام حمولة وفرشا." Allah tabaraka wa taala diyé de. Foila hoilde Allaye tuáñrare gusto dil, dud dil, ehón hoódde hondilla aró ekkán faida. Sóri zai faródde yián. كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Allar niyamot háizo, tuáñra cóitanor fisali no foijjó, cóitan tuáñralla bóli bor ducmon. ثمانية أزواج. Allaye hoódde ancto kisimor, sair kisimor, sair kisimottu zur zuraiyóre ancto zur óiye. Toi keéngorí hondilla cis? Ze cis niki Allaye hálal gorí diyé, ze cisore muúntu zaiyóre maincé jahiliyar zomanar mazé maincé aiyóre háram gorí félaiye. Allaye hoódde añí hálal goijjí de cis. ثمانية أزواج من الضأن اثنين. Sóolottu tole lofzor zur mani, duzon mani, Allah tabaraka wa taala zeén insanor mazé morot edde maiya banaiyé, héndilla hátta sóolor mazé, hátta hár mahlukot. Tóile sóol, ganamor yó sóol buli hoi añára, maizor yó sóol buli hoi. Tóile sóol ókkolor bútore Allah tabaraka wa taala dui kisim sóol dahár. Ek kisim zibá niki masalan, harri asé, sawakini asé, ín beggún min nau al khirfan, kharuf. Tóile ibá uggwá no. Ar ek kisim asé ze, zibáre moloi sóol buli hoó, sodani sóol buli hoó, kiyólla ibá no kisim akhar. Gusso ekkana doro ibár, zibáre hoó de ma'iz Arobi ókkole. Tóile ek kisimor ek zur, ek kisimor ek zur, ya dui zur óiye, yani sairgwá óiye. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل آلذكرين حرم أم الأنثيين. قل آلذكرين حرم أم الأنثيين. Ya Rasulallah, sual goró de, ki Allaye morotgín háram goijjé de, náki maiyagín háram goijjé de? Náki tuáñra mon zokká háram goijjé de, honnúa háram óiye de? أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين, náki sóolor feçor bútore sóo asé de, ibá háram goijjé de Allaye? Hono háram goijjé de dolil asé né? Nái. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. Hono dolil asé de óile, sóiyi juab asé de óile do. Toban tará to juab nái. Tóile añára ki faida failam yala? Sóol dunú kisim halal. Yar baade hoódde Allaye, ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. Uñth, hoódde tamaman héndilla. Sela, uñthni, tóile Allaye ek zor. Goru, masalan, ódode ene. Bolod, gai, ódode zor. Tóile Allaye hoódde, ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل آلذكرين حرم أم الأنثيين. E tafsil dóri ka hoór, hodún cis Kuranor mazé endilla tafsilor sáte dóri ar no hoó. Lekin e zagar mazé dóri ar hoódde kiyólla, fi'lan hodún manúic ól fa zaiye de, ibá halal, ibá haram. Tóile uggúa yó tuáñrar mon zokká noó en hoibálla, uggúa yó tuáñrar mon zokká noó en hoibálla, Allaye ekkán ekkán dóri dóri hoór. أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. Tóile feçor mazé asé de cis, híba yó Allah tabaraka wa taalaye tuáñrare háram goijjé bóliyaré uggúa dolil do, ibálla yó honó dolil nái. Tóile zinda asé de, híinor mazé yó honó dolil nái. Tóile héndilla hotá no hoiyó. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا. Tuáñra honó Allattú fúni aiccó né hotá yián? Allaye honó tuáñrare gobá gorí baade hoiyé né? Toban hodún maincé e zobanar mazé zodi sóol, goru, uñth, íinor mosálar mazé ektelaf no ódde óile, oinno mosáilor mazé ektelaf ór. Hoto maincé mane guccá no óiyo, hoto maincé fonná no forer de maincé córiyotor dhoóñr dhoóñr mosálar mazé matito sá, dhoóñr dhoóñr mosálar mazé juab dito sá. Ya akhi, tuñí kiyólla juab dór, kiyólla matór? Hoódde añára fonná no foríleyó alem ulama loi beci boccí. Uggúa dahái diyo né hoilé bol kéla din dahái dibo de. Hoi no fari alem ulama loi boccí din hoçé hoi no fari. Uggúa dahái diyo né hoilé gañra beci diba dahái dibo de. Te gañra beci di ze alem ulama niki hoódde ze beci fonná foijjé. Lekin nosib tokdiror mazé asé gañra beci bolla gañra beci di di. Ham dam no fa ki goribar? Tóile ó bái, ene ól. Mon zokká fota bade de, hítalla bóli ayat ín beci aiccé. E zobanar mazé endilla no tákileyó, lekin mon zokká de fota bade de manúic ín asé. E zobanar mazé goru, cis, uñth, toban hodún manúic ól. Añí uggúa manúic hoi fari de. Manúic íba eddin nola hañzi hár. Nola hañzi hondilla mozar cis. Háñddi ekkán gura mikká báñgi giyói, ítar golar mazé, thuñçalar mazé bazi giyói. Tóile íte hédilla din nola hañzi háram gorí félaiye. Nola hañzi ezzone háram no goré, báiyain, báifutain, nizor fuain, nadiyain, fuaijja ól, egana gucthí ól, beggúnore amor gorí nola hañzi hódin háram gorí féla faiyé. Fi'lan tará gucthí diya nola hañzi hóni giya no há. Kiyólla? Dadaye háiyere golar mazé baijjíl, dadaye duk fail, beggúnor uore háram. Lec, hétolla hín no óibolla. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Ó manúic ubattún ara, manúic ubattún ara fáçaiya manúic, misá manúic nái, honnottún ara zibáye niki no de cisor mazé, no zane de cisor mazé hotá badiye, Allaye no hoó de cis yián hoiyé buli hoiyé. Kiyólla buli goijjé ham yián? ليضل الناس بغير علم. Híbattú elóm nái, fonná nái. Toi híbattú ki gorá forer? Maincór muúntu hámaha ekkán zane de yián dahá forer. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Allaye zalem ólore, zalem hoó de ki? Allah honnúa zalem ere? Zibáye niki Allar córiyot bodoli félaito sár, ibá de asé zalem. Ze manúic ibáye Allah háram goijjé de sizore hálal buli hoór, Allaye hálal goijjé de sizore ibáye háram buli hoór, mon zokká fota bader, ibá zalem. Tóile ó bái, tuñí endilla zalem de óile Allar hísabottu basi táikko. Yar baade hoódde Allah yar ayat de ayator mazé, قل لا أجد. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí tarare juab do de, قل لا أجد فيما أوحي إلي. Hoó de añí no dekí de, Allah tabaraka wa taalaye añár uore nazil goijjé de cizor mazé, قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه. Honó uggwá maincé, toban ayat ibá baade ar hodún tafsil asé, lekin ayat ibá mazé hon zikir goijjé só. Hoó de honó hána, honó uggwá maincé hána hár, hána beggún hálal, Allaye honó hána háram no goré, illa e zaitta, e zaitta, e zaitta. Zat ín baade oinno kisim zedún asé beggún hálal. Ki zat? إلا أن يكون ميتة. Mora de óile. Mora hon háram. إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا. الدم المسفوح, sóol uggwá zor goráiye, uñth uggwá zor goráiye, loo ziín niki neeliyaré agá guró giyé goi, loo ín hon háram. Lekin bútore hodún táki de asé, ín kene biyala? Hoó de loo zedde niki, holla zedde niki haiththó. Hétolla holla haçar mazé uggwá fán asé. Holla haçar fán ibá bicí fán haçi felon, zibá niki borrok asé, hástan demak loiyaré de holiza loiyaré ibá rakí don. Zibá niki hotá hoódde asé, rasta asé, thuñçoli asé, ibá haçi felon. Te borrok ibá rakí di felon lec, liannu mogose hoóde hoillaré amor gore de, añáre de no foóñse, lo de, añáre lo de. Tóile amaliyat, zeén niki jaras mazé honó zaga mazé oindóijje, fulic ókkol keéngorí lame gái, tamaman endilla amaliyat isaf. Toi íte lowe de feçar, holizai lowe de feçar, foóñse no foóñse, aró de feça, uite dór forar, lowe no foóñse de hétolla. Hoóde holiza lowe de feça, lowe de feça, lowe de feça, íte de feça, de feça, de feçar. Ín beggún hoçé zargói, baáre zargói. Ila an uite lowe no faite no faite, magat asé, uite de feçat asé. Eddúror mazé kuare fúrai zongói. Hétolla ziín niki zor gorá asé, hada fan. Hodún maincé hozor mousimot, Allaye maf gorok, uñth ki zor gorá de náki uñth mari féla de añí hoi no fari. Honó añár koumor uore golot no hoiyúm. Walakin hodún ciz asé de mijhar buli hoó de, gura mikká ekkán etto etto dhoóñr dhoóñr hodún cormá dile ciz asé de dile, gura gura ciz dehá za de. E cormá yián zodi dile, hodún maincór hána andacát ai zaiboi. Hétolla buli añí hotá yián no hoóidde. Hoto maincé uñthoré mari féla de, uñthoré zor gorá de no. Keéngorí mari féla? Uñthoré bor thuñça laiba no haçe. Dákottú entú mari, keéngoré? Ze holla de musori félaiye, yar ijja lagi, botara naki, uñthoré to bani dani félaiye. Tóile ki goré? Há de aní ere kol kolai de dákottú. وهذا ليس منحر, yián haçe de zaga no. Tóile íte duin haça hái baade lohéntu neleri de iner bice mori giyói de. Ítar honó cúndor gorí thuñça latu zor gorá edde no tui. Yar baade uñth uggwáre zor gorá de loi zaibolla ze baijja baijja. Zular uottú ziyán niki rok asé, ettór furi zagói tuáñra saiyó. من الحقد والقهر. Ahéri guccá no farer. Toi ítar guccá beggún hásorot beggún hoillar mazé. Tóile uñth ibáre zor gorá mazé hoillar telot diyaré hár. Baade ezzonottú feṭ hoórar, ezzone dhaṭṭa hánor loi zaga foijjé, ezzonottú gúma giyé goi. Toi nuwai ki goittó areggé hoó na. هذه مشاكل كبيرة في الناس. Ó bái, zor gorá bade adab. Hatta uñthoré zor gorá de, ṭhen ekkán bani diyaré, tinnán ṭhen uá tákiyaré, cúndor gorí thuñça latu zor gorá de bi adab. Uggwá januar zor gorá de, ar uggwá januaror muúntu no dahá foré. Mizzarar mazé aiccé keén no dahá de. Dhan dhan, ek zak, 10 cúa, 20 cúa, 80 cúa, zor gorá de, uñthor uore uñth forer, uñthor uore manúic forer, maincór uore uñth forer. Uñthor duñre, ritiyó duñre, di félaiye. Duñrar mazé fori zargói. Moslak zette naki bon gorí félaiye, rastar mazé, moidanor mazé. Tóile jazzar zor gorá de ibá tor. Tin sair zon sommaijje de héçe zaiyére, aijjó uñthor foran no zaiba, añára buli hoi dóri roiye. Aijja ar zone loi zaibo buli aré. Ezzone telefon maijje, wallahi, onorare wakiya hoidde. Bái, eggúa ezzonore telefon mari hoódde, "Ó bái, tuáñr to sóol asé né?" Hoódde, "Asé." Tuáñttú howa lagedde? Hoódde añáttu 100 tuwa lagedde, sól. Hotún táiba? Hoódde aññí zuhuror baade aiccúm. Táiba, aññí tuñí ettefak gorí baade zor goráiba de né, ói tuñí aile ettefak gorí baade zor goráiyum de. Zuhuror baade aiccé de, saá dite zor gorár, dhan dhan zor gorár. 30 fua zor gorái félaiyé, ó bái, iín kiyór? Hoódde iín tuáñr óibo. Ó, aññí tuáñlla ettefak goríyum buli hoiyí de no ni? Ó, tuñí aile báiye báiye ettefak asé ni? Zedún dito mone hoó edún diyo tuñí. Yá ki hoiyum taré? Tuáñlla 30 fua iín zor goráiyi, aró no zor goráitam né? No zor goráite óile tuñí hoó. Te tuñí kiyólla zor goráiyo? Te tuáñr muúntu aññí howa zor gorái fariyum? 10 fua zor gorái aró no hái félaitam né? Etolla tuñí aibar age tuli zor gorái diri, córiyot mozin gorí diri, bála gorí gorí diri, biccác zafon gorí gorí diri, añár duc óiye de né? Tóile ó bái, maf gorí diyo, aññí aite tuñí 30 fua zor gorái félaiyó, tóile aró zor goró. Iín asé né ar zone zor gorái diye? Ar zone zuhuror agottú thiañ diyaré giyói. Ítar iín zor gorá, aijjó zor gorá eno. Eçé aññí aiccír ar iín añáro giyói diye. Iín zor gorá, zor gorá 3ta baijjé. Ar zon aiccé. Ó bái Yusuf, tuñí etún deri kiyá goillá, aññí aijjó hoiddor zor goráiyi de. Yá hítar iín beci loi diya. Ó bái, yar baade iín leyaré zor goráiye arek besa dilo. Leec iín zor goráiye goribor hók. Hoódde aññí gorib no niki? Mokka walar hók, te aññí Jidda wala niki? Aññí yó gorib. Yá ki farar moto háite no fadde? Hoódde farar moto háite no fadde, íte gorib óiliyo, íte gáli gorib. Aññí lora sora gorib. Aññí duk gorí baade yó gorib. Íte hénde gáli boóre théne óre thén dile ye. Tóile aññí agal cíya hoódde hággattá bicí thiañ no rái. 20 wá thiañ loite duk goijjí de inor. Te yá ki hoiyum taré? Wallahi ya ikhwani, zor gorá bicí fán. Kura ók, sóol ók, uñth ók, goru ók. Zor gorá uggwá fán asé, muallim asé, hodún maincór átore fatol gorí diyalla. Rosul sallallahu alaihi wasallame zeddé niki suri loiyé kurbani dibálla, uñth uggwár age uggwá aizar goi de kiyólla, nobiré yó moza aiyóre foran gosái dibálla. Nobilla kurbani, kurbanit házir óibálla. Uñthe nobiré hé izzot gorí giyé de óile, añára monocco óile nobiré hondilla izzot gorí añára. Al muhim, Allaye hoódde añáráre, قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة, mora hái no fare, أو دما مسفوحا, lou neeli giyé de, iín hái no fare. Taiyib, zor goráiye cúndor gorí thuñçala wá haçi di, bútoror rokto kinta agiyé. Toban ezzone hoódde, "Ahi bútoror rokto haçibó diba honna, morikká hona. Tuáñttú mosala yián iyót kiyólla hoó foredde?" Fe'lan uñth óile bútore zai no fare. Goru óile bútore zai no fare. Sóol óile zai no fare. Kura óile ká? Okku mara moi holla guñça zagói. Kurar duan dekkó no onora? Kengori haçe? Holla musori dóri dede dhokkuare. Hítara olodde hoóñtte de mottú bicí dhor lage, hítara ololla. Ó bái, tuáñr ololla ki saiyó? E kultu mare de hulo zagói okkuare. Hétolla fare de híba, no fare de híba forok. Taiyib, lou neeli giyói. Bútore asé din keén óibo? Bútore asé din zeddin hí neeli giyói biyaram min. Allar nam zikir gorí tuñí zor goráiyo, baki asé din gussot tákok, rokot tákok, háñddit tákok, la bas. Kiyólla osol din giyói de hétolla. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. Cóoror gusto, cóoror gusto insane hái no fare. Lakin baár decór mazé zaile ek cóoror gusto maincóre hába. Hétolla baár decór mazé, kuffar decór mazé honíkka giyó de óile bicí húciyar ói táikko. Yá cóoror gusto hába, yá kuñuror gusto hába. Hás musolman giyé de óile. Tóile ki gorá fore? Mas tuwa fore. Mas foódde óile, alhamdulillah. Walakin aññí hodún manúic dot faiyí de, yáni masór mazé de zali goré hon. Masór mazé zali goré hoilé hondilla, hodún bái ainde, toban añáttu fusár no loi hon bái ain, hodún bái ainde, Ain Shamsor mazé ekká masór kéti goijjé. Onorár kissá hoidé Mokka Córifor ekkán wakiya kissá. Tóile bái ain hábes fuain ól, Hítara guda ól uggúa, duwa, tinnúa, anctowá guda goijjé. Uggúa guda, macállah, fataijja 50, lamba mazé 100. Héçe bout kisime mas ól asé. Ítarar dake hoddúr dure zaiyóre ar uggúa manúic asé. Hon zator manúic añí nohoiyúm, fitna noóibolla. Ar uggúa manúic asé de, hítattú muçe tinnúa guda. Ítara anctowá guda loiyaré, uda tinnúa guda loi nofaré. Ítarattú 3 mac fán mas ínoré fali, 4 macor mazé mas besi fare de. Fottí bosórot tin mottá mas besi fare de. 3 mac fala fore, ar mac besi. Endilla ítara. Óbe endilla ki laf faiba, keén goittám? Bainama ar uggúa manúic asé tinnúa guda wala, híte fottí macor mazé ahéri haftar mazé mas besi. Kef? Ki fori de niki masor mazé? Ítari mas dán dán bari ké zagói. Ó bái, enol. Hoitám naki nohoitám hoi no fari. Hoi félai farim noni. Ekkán bóle tok nohoi, fara hoi félai dile gilam nohoi. Hodún faní besi. Gam buli hoi, inore gamor faní. E cárabor faní hín, ar agor faní hín loi zai, aníyaré uçe fanír mazé dhali de, hoçé? Masor fanír mazé dhali de. Masore cárab hín hába. Mase cárab hín háiyore sakran ói zagói mas. Faik ókkole de héntu uggúa mas háile faik íba enen gorí ar no dó zade, faik íba ar uggúa mas faikore hoçé no zai tuáñra en hoó. Masore háñde cárab hábai, háñde sóbiya, háñde gusto fúli zagói. Dhoóñr ói zagói, hák dhoóñr ói zagói, gusto no tákile. Eén gorí gorí youmiyat cárab hábai masore, ó bái, endilla ham ín goré. Wallahil azim, añí onoráre en misá hotá hoiddé no, gom hoiddé. Manúic íbar hañsé zaiyeré, hodún maincé bisar diyé gái, añáre hoddé, "Ó bái, tui ekkán aiyóre hoó gecé na." Manúic íbare hoddé, "Ó bái, tui enka gorór?" Manúic íbaye juab dedde more, hoddé, "Insáne lok hái fare né, lok hon insánolla jaiz né?" Billahi, tuáñra hiyal goró, juab dedde. Taban tuáñre sual goille tuñí ki juab diba? Insáne kene lok háiba no háiba? Lok hon insánolla jaiz no, no háiba? Hoddé kuráiye de lok hár. Hé kurar gusto insáne hái keéngorí farer? Tóile lok hoóde íba cis insánolla háram de, kuralla háram de no. Cárab hoóde cis yían insánolla háram de, masolla háram de no. Keén dolil de dekkó né? Wallahi ajib dolil. Ín faiyó hoçé honíbar dolil ín. Ídare ekki juab ditam, bafani aigi. Toi ibá to tuñí nize bade ektiyar gorí dór de, hoódde aññí diyí de masé hái dé, yíanor ki forak? Masór to akol asé néki? Masór Allah hísab goríbo néki? Yá to mas ín to saratan ói zaibo, mas ín háile manúic mori zaibo, mas tákil de ash-shay al-wahid, cókti wala cis, ekkán cis asé duniyar alor mazé mas. Honó eçe kimawi cis nái, tui eçe dhañço kimawi di félaiyos yala. Hoódde añáttu cis ibá lage diya. Toi tui hoós né tor mas ín, hoódde kiyólla háiyum aññí? Aññí suge dekír, aññí nize kúde dir aññí eçe. Aññí kiyólla háiyum? Tóile ó bái, ene ól. E masór mazé de endilla bezal ói giyói de buli. Yá oinno cisór mazé kene óibo? Hatta samak bezal gorí félaiyé. Alhamdulillah, manúic ín baár decót no zade, baár decór mazé foóñsile ín to naci zaiboi. Hétolla mas háile eçe doriyar mas tuaiyó. Gudar mas musiba ece. Añára suge dekí de hodún cis keéngorí dahái ditam. Walakin baden karatin, karatin, carabor botol, arak, moyassaha, muriyalen, maliyan. Ín hontú ainnos tui? Maliyan, karatin. Garó moyassaha, muriyalen. Ya akhi, wallah, hada ijram kabir. Endilla ijram Mokka Córifor mazé bana dir. Taban Ain Shamsor mazé zodi ar ítar giya de guda de ulin, hontú loi zari din. Allah tabaraka wa taala maf goró bái. Tóile hétolla ó bái, ene ól, cóor hoóde cis haram. Endilla gorí masór zodi hábar de óile manúic beggún mari félaibo, duniyar manúic beggún mari félaibo. Almuhim, ar mudda añárar waqiat. Allaye hoódde, "إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير." Cóor ka hái no farer, فإنه رجس. Nafak de hétolla. أو فسقا أهل لغير الله به. Ar honó sóol bejaiz háibar de endilla cíza. Lekin zorgara bacir mazé Allar nam zikir no goré, bolke eçe aró honó butor nam zikir goijjé. Tóile cíz ín hái no fare. فمن اضطر غير باغ ولا عاد. Honó manúic mojbur, masalan, mori zaito sar, ek din, dui din, tin din búka, foran basaibálla buliyaré hána há foredde óile, foran basaibálla buliyaré hána hái fare. E mora yó hái fare, foran basa foredde óile. Yián to arekká mosálat baire, honnán? Lugatul idrab. Lugatul idrab mani, baaz maincóre ziyólor mazé duk der en hoiyaré, ítara ki goré? Hoódde añára hána no háiyum. Ek din, dui din, eddurót mori zaiyum boi. Kiyólla? Añáráre kúli diya foribó, nela diya foribó, añára hána tána no háiyum. Lugatul idrab, hoódde añára hána tána no háile, eddurót mora, ennóle taráttu añáráre hámaha añárar mosala yián hól gorí diya foribó. فهل هذا يجوز شرعا؟ Nezamor mosala añí no hoi, lekin شرعا هذا لا يجوز. Tuáñr nofsóre tuñí kotol goró fán, yá to fáñci di mora loiyaré, súri mara loiyaré, hána no hái mora loiyaré, ki forok? Zodi insán uggúa búka de óile, ek din, dui din, tin din búka mori zaito saádde óile, íte mora dá hái fare, kiyólla? Nofs hoóde yián, foran hoóde yián, engorí basai loi forer. Tóile keéngorí aré, keéngorí tuñí ettór ham goríla? Allaye hoódde, فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. Honó dhaháñti no goré, honó ducmoni no goré, honó bolazuri no goré, zeddúr fet bóra faribó, búk bóra faribó, búk morai faribó, eddúr háiye dé. Há, ze zeddúr niki hái fare, thaith gorí háile, en gorí no há. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. Urubbar mazé uñth besé né, jamal besé né? Amerikar mazé jamal besé né? Há né? الغريب جدا أن اليهود لا تأكل الجمال. Yahudi jamal hoóde no há. Kiyólla? Hoóde ítarar uore Allaye jamal háram gorí félaiye. Uñthor gusto endilla moza, ítarar uore Allaye háram gorí félaiye. Kiyólla? Ítara héndilla beha manúic ekkilla, hétalla sáza diye dé Allaye. Ezzone hoódde, ó bái, Allaye hoódde, وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. Tuñí hoódde jamal, al-ibil. Keén jamal loiyaré de, ín loiyaré hotá hoódde, ziín niki كل ذي ظفر mani, zedún niki ek nok wala asé, nokor mazé, oñlor mazé forok no, át ekkán wala asé, át loiyaré ekkán loi kamil beggún háram. Illa zodi kurir mazé háitta de óile, ar oñl duwá tinnúa de óile, masalan, kurar dóilla asé, oñl duwá tinnúa dóilla asé, zedún niki thénor mazé ekkán, thén ekkorá oñl beggún uggúa jumla uggúa, kuri loiyaré ekkoré háitta nái, ín beggún tarálla háram. Tóile ítara bicí hom ciz hái faitto. Goru hái faitto, kiyólla goruttú kurir mazé háitta asé dé hétalla. Kura hái faitto, kiyólla oñl duwá tinnúa dé hétalla. Fiyaijja hoitor hái faitto, kiyólla oñl duwá tinnúa dé hétalla. Thénor mazé zedún niki oñl uggúa wala asé, kuri ekkán wala asé, ín hái no faitto. Allaye hoódde, وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما. Ziín niki goru dá sóolor sorof asé, beggún háram. Sorof ínottú bout faida ókkol loi fare, tel loi fare, kessú loi no fare, ítara uore háram. إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا. Dui kisimma sorof hái fare de ítara. Ek kisimma sorof ziín niki fiçot asé, ar ek kisimma sorof ziín niki zula loiyaré bazi asé, añti loiyaré bazi asé. أو ما اختلط بعظم. Ar ek kisimma sorof hái fare ziín niki hañddi loiyaré bazi asé. Lakin edún ciz, e tin kisimma bade, fiçor sorof, añti loiyaré zula loi bazi asé de sorof, hañddi loi bazi asé de sorof, ín loi bade tarálla ar kessú hái no fare. Allah tabaraka wa taala ín oinno ciz tarár uore háram gorí félaiye. Kiyólla? ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Tará zeén niki behañ rasta ól ektiyar gorí zaiyé, zeén niki bagawot ól gorí zaiyé, zeén niki hórafi ham ól gorí zaiyé, Allah tabaraka wa taala ítarare héndilla sáza diyé. Eddúror mazé doros tiya goráir. Allah toufik dile incállah. Aiyédde doros في مسجد التابعين, ha. مسجد التابعين حق مولا شريف. ما عرفت انت؟ Aiyédde doros Allah toufik dile incállah, aiyédde yomul isnin Masjid at-Tabi'in or mazé incállah, ziyán tulon tiyai, Allah toufik dile incállah, aiyédde yomul isnin. نلتقي إن شاء الله على خير. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.